Cuirla le linn COVID-19, fan Gníomhach agus I dteaghmáil. Is féidir leat plan an léach fruthú gach tróna don lá dar gcionn. Is féidir leat é seo áil gov.ie/scoileanna. Cuireadh de scoil tror fáil duit faoin gcíneálam. Déan iireacht patrún an lé scoile leanúint a bhéid is féidir. Mar réon le hobar bhaile, bí cinse go nithin tú béilí agus snaccan na sláintiúla, agus go mbíonn deis agat don aclaíocht chuirp gach lá. Ag bra ar an amsir, déan iireacht roinnt gníomhach de chuirp a bheith agat las mu, las tiag de 2 km ón Maile, agus fád 2 bhéidir a chuinál ó dhaoine eile. Bí a cúnamh le hobar an tí, do cheomra glanna, tascanna eile a dhéanamh san ormh. Cuir roinnt gníomhach so síalta san ormh. Buinniu sá just technoliacht chun fannach le dteaghmáil le cóide. Cuir gléach ar ghaolta a déiteach a bheith ugnach. Bí a dteaghmáil le de hailach. Cuir gníomhachtaí tatnamhacha cruthaíocha san ormh. Clocht é caithfh aimsire. Déan crosacail. Bí ag léamh, ag tarrant, ag paintal. Bí ag scríomh ceol nó ag éisteach le ceol. Cumad tuairis gur gach lá a bhur an pictartha nó a scríbhann. Ryan agus buin tatnamh as fhí seán na cóide. Ulmhaigh an duine nó an lón. nó déan cácha a bhágáil. Le haid tuile eolais, taobh chuig, gov.ie/scoileanna.